Hello everyone, Subansiri Koneng Vlog sopé appíng Mising réngamém kumríksudung. Silo prank ko ipénamé idung. Mane first time ngokké silo prank inam sé first time. Kapison appíng Mising réngamé kala dulang. Nolu kala kindungai pé thumbnail dém sek logo longo prank dém ipénamé iduji. Silo mane first time ngok prank ko inam sé first time émpila aiyeji ainmayeji kinmang sestangé luyébon arok okolai aimang sin appíngé moyinsubilang. So ngokké mobile sokki bím imang, mane bíkké number é ngokké dutum, bíkké tosin ngokké number é dung, émpila ngokké sokki phone pé míl kinyétun bí direct pé mane, émpila bumtu misi alamai, agleng samolamai, émpila sé, mane oinu mobile kokki bím phone gelam luyébona, arokké so guys, kala dutok bím phone kal kapola pé. So kala duto ring dubong. Hello. Oh, no Diptimoni Payeng bé? Oh, okom idun? Émpé idung no? Ngosin émpé idung, aidun? Aidung, aidung. Oh. Nokké tu yame duprai. Émpi gelam no ngokké yame dém luposunam ko hanbek dujan? Sékon amin dém luposun. Amin dém kinpane no tung amin dém kindungai pano sékom luposun sékom no émpé kinsuru para sékom luposurakji. Ha? Ehe, na aru oinom sin luposurupe, mane bí sirong okko sopé gídungai, okké gígela mane gípuye bomdak dole, potok dé émgel phone kate, mane, hema agot pobongo, mane bím hanna dubona, odokké nírom nírom dongo bím waiting ém nípasura, émpila bím kangkano pong luyat gela, gogyat gela, hop goktak bona, hop gípolang nomna. Odokké, mane bulukké, bulukké ngolukké rang kinkam surak bona, émpil goktungai, odokké katonam, Diptimoni Payeng émna dung okké bíkké, okkai bím, émpé mane ali sukap gíra goro number dém ngo bí kinma pahap latak bona, odokké buspa udu ajo glen kang, glen na mane number sé ngo langgelam nom ngo phone dungana. Rampai. Number dém bikitokai? Number dém nokké dungai bora. Amin dém sin lumang number dém sin bima amu pagom luyam kapé taiye nai. Number dém kaben nokké alak do number dé dungai bong aru bí no sé bí sékoji no sin adum kindungai bopra. No block, no kangkan kangkan pé block dém ijora gamnai. No napare mane aipu lujora gamnai no. Mane kangkan da gamnai apu yamérém no luposupam na morak je. Baba, lujanga ngok dialogue to ngok tolai no mari ro ngai moni ma ka prank call kam na re me ka era prank call na. Bai ngo prank i kinmang. Mane ngo prank dok kon erem kinmang e, ngo porimang. To ka re ko panai sir ka ok kami na. Ala dip dumre ngo prank kami panai sakai ka channel do ekdin mangam ekdin ko kabe. Kabeng mang baiya, kabeng mang. Ngo agom sém, na, ngo agom sém serious la dung no kapil serious la agom dém tanman. Ngo prank mang, ngo prank do okkon kinmang e, ngo prank do okkon kinmang. Mane ngo suro aglung sarana bung gok legelan. Ngo kinmang. Ngo. Odokké baiya no. No kangkan dé gamnai agom dém lujorang nai appíng no yame dém luposupam na moyopen. No okai nom okole ríksutung em doro nokké number dém langkam na luda. Odokké lugela yam. Odo long odokké mane bí asin dé black kang. Oke black la yam. No yu. Yuru pabang marang. Amin dém sin lulen bimang. Number dém sin bimang aro mung pano bok bokai la duje baiya. Ngo bok bokai mang. Ngo no kindu no, ngo number dém. Aram piman nor kan len su to pan ara ara na number dém bimilo tu ngo tu o ara em na ya mi. Angom tu ngo bi ngo ara pa ngo kajonarum dege iru. Aro kala kono ngo ajonarum sin luposura or ka number dém bimilo ngadarang am na. Are ngo number dém kabi, number dé tung nokkoro dungai bong. Aru ngo no sékom ngo sékom lu duji no sung akinche dubo pra. Odoi kindak bong no je ere sakai ka kai laga ngom call mang no prank irung am nai ra irak ko maya. Mising réngam bisela manam ko idung. Oka ngok bujiro pa ngok same dialogue dém ame dialogue dém ngok gung ko ame luye ku bok tatdan ne era ame tat kindang. No, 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 émpine no ine dialogue ludang, ngo kinmam pam no émpé dialogue ludang na. Émpiragom baiya, no bím luposuyang kane, no modolokké luposuyang kaji, odolokké ngolukké relationship dé mane, udu lain free nam katokumang. Na ajok serious la agom dém lutat topen, no kapil émpé. Tani ro okkai dé bilamang éré no, sakai mane légang call mang no ene just ngok lédíl time pass na prank orok légang. Time pass mang, nok logo logo time pass pong oke time kamang. Orok baru nok alé dé, baiya recording ol léngkan da. Ngo nok logo lo time pass pong oke time kamang. Ngo Ade ngo pilayam ngo bukka, mane. Ngo lubal lubal la lumang baiya. Ngo. Ngomné. Ngo, ade ma, oke baiya dé. Ngo airopé lubidung nom. Oke, nom édína ko ngo kagom san tatpo to pena. Édína ko nom okolo ya. Okolo ya nom ríksugan dai. Odo mane no, nolu lékopé photo mariyon samsin bík mobile lo dung. Odokké no bíkké okai WhatsApp ai, WhatsApp profile lom sin lata. Émpigel ngom saila lata. Odokké. Thank you, bilang kai ngo profile lom lata ngula. Émí pilayam odokké ngo, odokké ngo bím émpé kabek sulayam, oko ngom saila lata, ngom kabek mo, odokké ajana pulu dak. Nokké dé okai bí émpé latang malang, odokké ngo bím, odokké mane nuro puti waiting nípasur agodor émpé nípas mangai, odokké luposupa mulai, okai ludang ngo érangém luposuka, ngo bondirém luposuka, émna bí ludai, émpil mane, okai bím aiyopé ngo kangkanopé goggedan nge, goggelayam hopé goglík tak bona, odokké bí gale sukap gídago doyam, number dém langkabo nango, number langge oké ngoluk édé aji baboi dé bulukké rang gogdam olok bíkang gílayam odokké ngo number sém laleng gela phone du bona. 6-7 minute ko iru pabo malang prank daika pabo malo. Na, agom ngo prank imang baiya nom ngo. Iman tani dé number dém na okai dém biya oro e dori dabo na prank iru aiye dé ngo kager do. Tatpo topén. Katikang ko. So, prank dém ilang tomang, mane bím ayopé lugelayam aglíng samo pobom na moyota gai, émpigelam bí, mane tani apurém prank il bí apurém lurak to nampil mane bí, oka lusanam hordém kindak mane sé prank bom nampil ilang tomang. So, supak bím phone gelam aro re. আপুনি ডায়েল কৰা নম্বৰটো বৰ্তমান Katidungku. So, বৰ্তমান ব্যস্ত। অনুগ্ৰহ কৰি So, bíkké bí phone ém receive tokuma. Receive mang émpil ngokko sokki phone gela bím kangkano lubisi ko supa. Receive langka. Hello. Ngok ngai, manyok dé. Aidu no dokké. Ngok channel sém ajjuko lubite. Subansiri Koneng vlog dém appíng kabilang, séko séko kamar amilo appíng subscribe bilang, like, comment, share and appíng bibita bapana. Thank you dé bai, aro kaima moyok dé. Aiye baru. Prank dém ngo aiyopé ila tomang, bí sin ajjoko mane important na ager koi lungam na bí mane aro kedek time dém bilang tomang. Odokké ngo sin mane first time tun aro kedek lukin ma, lukin mangge ki bí mane lusaran nai bí kinto jen sé prank émna. Émpil bím so aglíng samo la. So guys, video sém ségolok lepo laboi, odokké bím aglíng samo pom na mota gai, émpigel aglíng samo la toma. Odokké ségolok video dém lepo laboi. Bye bye, tata.